Чӑваш Енре Руслан Шакин ҫулҫӳревҫӗ пулчӗ. Вӑл виҫҫӗмӗш ҫул тӗнче тавра чупать. Арҫын тӗллевӗ экватор дистанцине парӑнтарасси. Хыҫра 30 000 ытла ҫухрӑм ӗнтӗ тата 10 000 ҫухрӑм юлнӑ. Чӑваш Енре ӑна мӗнле кӗтсе илни пирки Вероника Павлова сюжетӗнче. Ну, здравствуй, Чувашская Республика! Наконец-то, наконец-то этот я добрался. 41 ҫулти ҫулҫӳревҫе пирӗн республикӑра Максим Курмыш спортсмен кӗтсе илчӗ. Чулхула облаҫӗн чиккинче тӗл пулчӗҫ вӗсем. Максим пӗлтӗр ҫеҫ 10 000 ҫухрӑм дистанцие парӑнтарнӑччӗ. Питӗр хулинчен ҫула тухса Владивостока ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл усӑллӑ сӗнӳсем пама пултараетех. Халь вара килте кӗтсе халь тесе шутларӑм. Любой вӑйлӑ ҫынна поддержка кирлӗ. Хоть пулӑшу, ага. Хуть те мӗнле вӑйлӑ пулсассӑн та, пулӑшу пулсассӑн ҫӑмӑлтарах ҫав ҫынна. Руслан Жакин виҫӗ ҫул ытла ӗнтӗ ҫулҫӳревре. 2018-мӗшӗнче авӑн уйӑхӗнче вӑл экватор тӑршшӗне 40 000 те 75 ҫухрӑма ҫурран парӑнтарма тӗллев лартнӑ. Ӗмӗтне пурнӑҫлама Япони ҫӗршывӗнчен пуҫланӑ. Вӑл Руслана тахҫанах хӑйӗн илемӗпе, культурипе илӗртнӗ. Руслан Шакин ача кӳмине тӗксе чупать, хатӗре Швеци ҫӗршывӗнче туса кӑларнӑ. Ӑна уйрӑмах спортсменсем килӗштереҫҫӗ. Кӳмепе чупма меллӗрех тет арҫын. Унта пӗтӗмпех вырнаҫать, тумтир, палатка тата ытти те. Ҫул ҫӳревҫӗ юлташӗсен парнисене те пӗрле илсе ҫӳрет. Тӗслӗхрен, ку балеринӑна ӑна Питӗрти тусӗ урисем ҫӑмӑллӑн чупчӑр тесе ырӑ сунса панӑ. Чӑн та, техникӑна упраса хӑварма пулӑшайман вӑл. Чӑваш Ене ҫитсен кӳмен урапи арканнӑ. Руслана инкекре пӗччен хӑварман. Республикӑри спортсменсем тӑрӑшнипе юсанӑ. Доброе утро, Руслан! Смотри, твои новые колеса! Отлично! Чӑваш Енре Руслан Шакин виҫӗ кун пулнӑ. Умра Тутарстан тата Удмурт республикисем, Можга хулинче унӑн тӑван килӗ. Вӑл унта ҫичӗ ҫул пулман ӗнтӗ. Чылай вӑхӑт арҫын Америкӑри Лос-Анджелесра ӗҫлесе пурӑннӑ. Унта вӑл тӗрлӗ марафона хутшӑннӑ. Ҫакӑ ӑна хистенӗ те ҫӗнӗ тӗллевсем лартма. Халӗ хыҫра пилӗк континент, Урал тӑвӗсене каҫсан улттӑмӗшне те парӑнтарӗ. Пурӗ 17 ҫӗршывра пулса курнӑ вӑл. Ҫулҫӳреве Японири Хоккайдо утравӗнче вӗҫлӗ. Мӗн шухӑшланине пурнӑҫа кӗртсен Руслан Шакин тӗнче рекорчӗн авторӗ пулса тӑрӗ. Раҫҫейрен хальлӗхе никам та экватор дистанцине пӗччен чупса тухма пултарайман. Час-часах водительсем хӑйсен пулӑшӑвне сӗнеҫҫӗ тет арҫын. Анчах та вӑл хӑйӗн тӗллевне ҫирӗп пӑхӑнать. Мӗн пур ҫула ҫурранах парӑнтарасшӑн. Ҫакӑнта ҫыннӑн вӑй-хӑвачӗ палӑрать те. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Дмитрий Макаров.